Norok jotono saimano corona virus ni pandemic wng tongmani, tabo corona virus bangwi tongmani bagwi chini oro ADC ni tangjak narwai tongthaino bo sorkar obono nini quarantine covid center swnamwi rijak kha, oro covid positive manjaknai rokno tonwi tonijago. Hingke oro tini jora twi, tabuk jora twi as of now 31 jona positive case tongo. Oro Khumulwng tei Jirania amchaini je positive manjaknai, corona positive manjaknai rokno oro tono. Hingke Maharaja ni phasingtwi, chini Bubagra ni phasingtwi, Manikya Court ni wngwi tini ni simi talsa jora narwai tongthai tei kherengbar saknai nogo sak hamya phainai, sak naijaknai rokno borok sal brum brum no mai charinani bagwi Bubagra lukurokni phaising tabuk yak phologwi rima baino chwng Bubagrani wngwi tini chini Bubagrani team tei chini CM sir tei ang, chwng jotono mai yapharwi tinini o chengsama pandano chwng yapharwi rwlaikha. Bubagrano hambai, obo hai khe lukurokno chubai tongmani bagwi, sak hamya wngwi tongnairokno chubanani bagwi chini CM sir bo kisa sathung. Belai khe hambai, tini chwng oro chini health ni EM tei chini Bubagrani oro tongnai joto chini youths rok phaiwi tini chathai rok phaikha chini covid center o tongnai, chini EM ni bwkhak twi sai mankha, 31 tabok covid center o oro tongphaibai borokno tini ni simi talsa jora chamung ni bebosta khainai tei bo Kherengbar hospital o omo norok jotono sai mankha chini EM ni bukhuk twi khwnawi. Hingke chwng Bubagrani je chubachu, jaga jaga o no omo hai jora haya o hingke chwng chubamani nugo. Kwbangma borok rok tabuk phano chini Bubagrani chubamani no kha kaham yapharthai tongmani jaga rok kha kaham yapharya wngwi tongo. Hai phano chwng chini Bubagrani bwkhak twi chwng chini lukurokni hamkraini bagwi chwng jephru phru no Bubagra dagi kha hinkhe chwng omo hai jora o jora haya jwngjal jora o phaiwi chuba phai. Tini bo haino chwng Bubagra dagi rwmani baino chwng tini Manikya Court ni hoite chajaknai tongmani no chwng oroni o chengsawi rw phaikha. Omo hai kheno bwskango bo tei bo samung kaham tangmani nuknai, jephru chini Tiprasa rok jwngjal wngnai, nini corona manjagwi phangkha, je kunu prokare nwng jwngjal wngkha hinkhe chini Bubagrani team omo hai jwngjal jorao tongnai. Jotono hambai.